Лӕгъзфӕндӕгтыл цӕуын Мӕздӕджы районы цӕрджытӕн сӕ стырдӕр бӕллиц у. Кӕд сӕххӕст уыдзӕн, уымӕй алы мгъуыдмӕ дӕр нӕй. Ацы аз дӕр та сын зӕрдӕ ӕвӕрынц фӕззӕджы. Мӕздӕджы ӕмӕ районы фӕндӕгты уавӕр банывыл кӕнынӕн радих кодтой 180 милуан сомы. Фыццаджы фыццагдӕр базилдзысты Мӕздӕджы сӕйраг уынгтӕм. Цавӕртӕм, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Мӕздӕджы фӕндӕгтӕ ахӕм уавӕры сты, ӕмӕ шофыртӕ сӕхимӕ зындгонд хӕдтулгӕскъӕрӕг Шумахерӕй хъауджыдӕр нӕ кӕсынц. Фӕндӕгтӕ дзыхъхъытӕ ӕмӕ къуыппытӕй нал зынынц, фӕлӕ шофыртӕ сӕ иувӕрсты ахӕм сӕрӕн цыд кӕнынц, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр дисӕй мӕлынц. Хъуыддаг кӕмӕдӕрты худӕг кӕсы, фӕлӕ машинӕты хицӕутты та сагъӕсы ӕфтауы. Арӕх хӕлынц ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ та зынаргъ слӕууынц. Ныр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уавӕр кӕд аивдзӕн, уымӕ. Передок это два раза в год меняю. Хӕдтулгӕйы раззаг хаймӕ бахъӕуы афӕдз дыууӕ хатты ивын. Мӕ цӕлхытӕ кӕддӕр тымбыл уыдысты, ныр та сӕ цыппаркъуымонтӕ рауад. Хъӕуты фӕндӕгты горӕты фӕндӕгтӕй дзӕвгар хуыздӕр сты. Прохладнӕйы сӕйраг уынгыл адӕймаг цӕуынӕй не фсӕды. Ам та иу-дӕс метрӕй иннӕмӕ дзыхъхъытӕ. Дороги Моздоке очень ужасные. Мӕздӕджы фӕндӕгтӕ сты тынг ӕвзӕр. Зынаргъ хӕдтулгӕ балхӕдтон, фӕлӕ ӕппынӕдзух дзыхъхъыты кӕй скуыси вӕййын, уый тыххӕй мын арӕх фехӕлы, бафӕлладтӕн дзы. Ацы фӕндӕгтыл хӕдтулгӕйыл нӕ, фӕлӕ фистӕгӕй цӕуын дӕр тӕссаг у. Фӕлӕ Мӕздӕджы шофырты хъуыдымӕ гӕсгӕ кӕд иуылдӕр ацы фӕндӕгтыл цӕуынц, уӕд мах дӕр цӕудзыстӕм. Ныр сӕ ныфс фӕзынд ног фӕндӕгтӕ сӕм кӕй фӕзындзӕн. На 2018 год, как я ранее сообщал, Куыд ма хъусын кодтон, афтӕмӕй 2008 азы Мӕздӕджы ӕмӕ районы фӕндӕгты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн дихгонд ӕрцӕудзӕн 180 милуан сомы. Мӕздӕджы районы фӕндӕгтӕм базилынӕн бюджетӕй радих кодтой 39 милуан сомы. Уыдонӕй 15 ӕрдӕг милуан сомы схардз кӕндзысты горӕты фӕндӕгтӕ барӕсугъд кӕныныл, иннӕтӕ та районы хъӕутыл. Кировы номыл уынг Мӕздӕджы нымад у сӕйрагдӕрыл. Ам дӕр фӕндаг нӕ бӕззы, фӕлӕ июлы уавӕр хъуамӕ аива. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты иннӕ сӕйраг уынгты дӕр. Мӕздӕджы районы фӕндӕгты иумӕйаг дӕргъ у 860 километры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндӕгтӕ иуылдӕр не сцалцӕг кӕндзысты. Сӕйрагдӕр сӕм кӕсы Хмельницкий, Шевченкойы, Кировы, Октябры революцийы фӕндзай азы ӕмӕ пролетариаг уынгтӕ барӕсугъд кӕнын. В начале июля Июлы райдайдзысты фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд горӕты, афтӕ хъӕуты дӕр. Фӕззӕджы кӕронмӕ хъуамӕ фӕуой. Мӕздӕджы районы шофырты бӕллиц тагъд рӕстӕджы ӕххӕст кӕнын райдайдзӕн, уыимӕ сӕ цард дӕр хорзырдӕм фӕивдзӕн, фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуын райдайдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Мысыккаты Сӕрмӕт, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.